will now read the 43 names of the veterans that lost their life from Butler County. Thomas Eugene Sizowitz, 1965. Vernon Douglas Andre, 1965. Charles Frederick Setzenfont, 1966. Alan George Lane, 1966. William Frederick Winters, 1966. Frances Claire Rummel, 1966. Luciana Paul Plezikoff, 1966. James Thomas Steichner, 1967. Harold Eugene Morrow, 1967. Robert Charles Leonberg, 1967. Ronald Eugene Gerwig, 1967. Raymond Patrick Link, 1967. William L.G. Lesnick, 1967. Clyde Walter Klingensmith, 1967. Joseph George Cusick, 1967. Glenn Robert Wiley, 1967. Thomas Russell Kistner, 1967. Martin W. Walensky III, 1968. Stephen William Ziegler, 1968. John James McElroy, 1968. Paul Stasko Jr., 1968. Joseph Clarence Doyle, 1968. Gary Dwayne Reed, 1968. Walter Anthony Cicciani, 1968. William Roger Campbell, 1968. Charles William Seth, 1968. Donald Ray Burnside, 1968. Walter Edward Barnes, 1969. Richard Dennis Coyle, 1969. Gary Richard George, 1969. Edward Thomas Kiskowski, 1969. Gerald Wayne Shakely, 1969. Richard Harry Williams, 1969. James Robert Couch, 1969. Robert Lee Glasgow, 1969. Paul Edward Yangert, 1970. James Albert Bailey, 1970. Thomas Ralph Bierlein, 1970. Kenneth Allen Barger, 1971. David U. Smith, 1971. Merle Dwayne Brown, 1971. Edward Francis Beasley, 1971. Marlon McClellan Miller, 1971.